Sang Yang Mahita, dami ni di batana sumurong siyan sa lukut roha, ima na mga ramoti ati-ati do pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Hatani di batani kita ima na tersurat di Matius 27 ayat 1 ayat 10 tangyo kamu mahatani di batani. Unak kamu manguhumuhumi asa unang hona uhupamo. Ay panguhum mo na ido siupunon na tuhamu. Parsuhata mo na ido sisuhatonon na tuhamu. Ahama pola pabereng-berengom silba-silba na di mata ni dongam mo. Iya na sa tiyang na di matami dan diatoy hon. Tumpato madohonom mo tudongam mim. Uahu upa majolo silba-silba isiyan matami. Hape nasa tiyang do di matami. Eho pangaci jumulu ma upat tiyang isiyan matami. Dumpi ansa pikiram manang beha mangupak mo di silba-silba na di mata ni dongami. Unang leo kamu artana badito akka jurangga. Jala unang ma dangguruh kamu mutihamu tujolo ni akka bebi. Sutung bilo loti ido pa na laos humusor mana roso hamu. Pangido hamu ma say na lehoron na doto hamu. Luluy hamu ma say na jupang adu hamu. Tutuy hamu ma say na ukapon na do di hamu. Ay say na machalo do nasa na mangido. Say na jupang ado na mga luluy. Say na ukapon do di na manutuhin. Ay isi siya kamu jolma na mga lihobeto tu anak na molo ida di pangido. Manang na olo mga ulok molo dekke di pangido. Gari hamu akaparca boto mga liho basa-basa. Nadinggan tu anak. Komuna lama amamuna na di banwa kicangin. Ima lehonon na arta nadinggan di na mangido tu ibana. Idong sahana. Di hamu do nga saha porsyaon di bagansan Jesus Kristus. Adong masada barita namar do nga puda. Di sada tiki adong masada upung-upung namatuan. Ya upung-upung namatuan liluma ibana di perdalana neng mulat tujabunan. Nunga tung luja ibana uso-uso. Nunga tung luja mana say, luja mana lupa ibana. Lahu mulak tubagas na. Alani nunga borngin. Ala say di dalani mana. Say martukok-tukok memana terus ala dang di boto. Alam gulat be dang be di boto. Hapi di mana ma sada jago. Ala nunga borngin ujungna itu tuhiman nama perjawin. Dungi dung dibuka perjawi di idama amat tanama tuan. Disukum maa tujuan ala dido. Uso-usoi mana ludang di boto be. Alamat neng mulat tujabuna dungi roma perjawi atong mulo songon yamang. Abornginon suku ma hamu tadului. Istra maju hamu. Inna marupani las marohani amat tanama tuwei dileo mamarsipangan dileo maminum dia ada disuruh mah istirahat di kamar. Singkat cerita dia makadongan manugu nai dungdungo nanaing mangarului alamat di jabune serapa mana sida dido amat tanama tuwa tuwa perjabo las rohaku bah dihamu di pajak konomu diau ninamat tanama tuima alalas ni rohakku bahal masay dinggan molo ana ning pangidom jala tulus doa mga lutuho ninamat tu perjabo dungi dido perjabo ma dampola au pelastro hakku mangurupi o amang innamarupani alay dido amat tanama tuima dido dang adong nasu terpatupao ay buido hupatupa ay adong do diaw
keajaiban ninna tsongo marwani amat ta perjawi bahada pola mang ninna dungi dido amat tanama tuima dibuat matuko nei bereng mane in dilotak man tuko nei tumeja itor gukma imanak kengani idan dungi tersonggok mamate dido amate ma aris bangidomu ada pola amang ninna itur dido amat tanama tuima si itur dilotak ma aladong di ijolo ni mejane adong disi di bidai mana ima cicin 5 gram itor ilota itor belga ma adong mas cicin na belga lubi 500 gram tersonggok ma hampir di bagasan songgok ni roha amat taparjawon alani jok kunamata nama tuima ahdo di pangido roham si benok kutuho asal roham asal mula kaunin dungi di dok amat taparjabima ala sedi pasaho do awamang mangido udok matuho amang ba tukok mima dia asa na pangido ima bui dapat jarok ninna panangahan na pangido bui tulus ninna rupani dungi siong borak rohani amat tanama tuwe along nga didok songni dilium matu mana tukot ajaibi alan niya makadong asapor siyang ahado nanang berengotta di bagasat turpukon do barite lapatan na dangadong naso tarapatupang halak namangido di bagasat apor siyang tangiyang namangido di bagasat pos niroha lubi siyan na nelehon ni amat tanama tuwi tu perjawi songoni lubi benon ni dibata dia kana porsi alani dia makadong sa porsi adong piga-piga poin na taida siya turpukon dia may adong opat opa emma na taida siya turpukon na parjolo ima manguhumi unang manguhumi ima na taida di ayat 1 ayat onomi omma na parjolo manguhumi sada padohan na niyajarhon ni Tuhan Yesus tu hita unang manguhumi aso anak ko nagupita ay panguhumot taido jalo otaho bartu parsuato tu hita molo hanak na manguhumi unang pabereng-bereng akahakurangan hape biluk ni dong atas sa tabereng hape biluk ta dan tabereng ido ben nama saya takas torang di Tuhan Yesus sada padohan nak ni sada paret tadi tu hitam unang manghumi jangan menghakimi alaima di bagasan muruton nalo muarwata sai manguhumi dengan pala taboto rupani amabello murhatta sai ikulas rohatta manguhumi uhumi hape sada tegoran ni ay panghumun ido nani orang ni Tuhan Yesus apalagi di pertiket di zaman noengon tumasay kurang noeng aga panghumun na taida nasipata hera naso merdu sa ita hera hitama hakim hera taida rupani sa hera hitama no malo no bisu no sudima ni ngomarupani bahkan taida dulu dia di pertikianon ba jak media sosial ni tama jorupani ba molo taida di media sosial akka nama si hukuman menghumi antara suku yang lain menghumi antar puta menghumi antara masyarakat menghumi di kelompok na berbeda menghumi grup A grup B menghumi nasusa ugamo menghumi nasusa suku meragam na taida rupani bahkan ya media-media na panabalik nama si hukuman
Bahiro no ngiri rupani teida. Alani dia makadonga saha porsyaon di panguhumon nasongoni itu hitan wai nani orang itu kan Yesus saya holan namar tidak memprovokasi aka orang. Termasuk dong ala Yahudi nase mangintipinti Tuhan Yesus. Saya pikir do di dohoti nasida. Yesus dia kajamitana. Saya pikir do na madohoti nasida nalaho marudupulu marlas niroha. Di namar tangiang, di nama bigi camitan itu ternyata daw. Allah yang wala parisidang nagabi mersyajar bagi untuk Yesus. Dan nagabi bertobat. Dan nagabi lahu manesa dosa. Allah yang nasida justru lahu menghajar dulu paning. Lahu merdiaurangan do. Hidup pinang ngiri tejer paning. Buidu sokoni nang diaka di partikenon, diaka YouTube, diaka Facebook, diaka media-media, tatoton teida alai dang nalau mersia alai tor judo teida pani menghajar do tor manghumi do, itor saya tado do dakasia dang marlapatan. Habis bajujur maju rupani ikut judo rupani HP merasa hita tor saya tak hakimi do. Idong bena gudang gabi tu dosa. Alani di dok Tuhan Yesus unang manghumi hamu. Balapatan na bau nang pitor saya tabain kesimpulan. Namar yanakon, namar rumah tangga, namar ale-ale. Hidup pala nong ngiri na tidak pani. Nang mengiri saya torhita do mabain keputusan do kesimpulan. Audo nang malo, audo nang bisu, audo songon, itor saya tajas, itor saya tak anggap do ngatay itornya kaunta bahwa bangirino ni omarupani ba sipata akarohana somonima nakalingani do Tuhan Yesus unang ma hakurangan do ngamu peida hasalan do ngamu hape idok nakalingani yo pak maju pangaci hala pangaci do songoni nasa na semar ni kahurangan do nganta tayong ma pangaci deh. Orang-orang yang selalu melihat kesalahan dan kekurangan orang lain taruh ma ima halak namunapik halak pangaci hidup benar masih kasih do Tuhan Yesus di Matius 7 ayat 5 pangaci cumulo ma upat tiang siam matami dumpe asa pikiranmu manang beha mangupat silba na di mata ni kamu atong tapahu ba makamang dota minang babertua metabani ngomarupani unang be say manguhumuhumi hita. Napadua kon, mangido. Sada tumasay lasolata didok tu hita imanaking di ayat pitui taringot tu namangido. Mangido ido sada tangiangta. Mangido ido sada dalat tamacalo. Siap debata macalo akapasu-pasu. Mangido akadinggan basana mangido ya kapangido teng ido pangido hamuma tebune saya nalehon no tukam omara ikudono ta di bagasang uluta unang telu mangido hita alai kon ingoto tar konsekuensi ni namangido nakengani ikut siap hita di namangido hita ikut di bagasan hapor syam tutudang nagabi lomo-lomo tatamangido. Alay hubar ikko pasaton na di songon lomo ni rohani debata ala debatado na maboto na sikop na porludi hita. Hola debatado na maboto isongo di na dumingan hubar to saka na akan tapangido. Di situ gabi turmadidi hita tong hola dang tapangido tarup sapani turmadidi hita dang robe tu gereja dang robe pertanyaan dang marsaur bebe ibu mabain gabi marasi kita hata mangido nakenya di si ima ikon siya kapur siyado mata na mangido ima nakenya ni harusot taruh di batadi lau macalo hobar ima naking tutang yang te alani unang pitur madiri molo pitur tapangido dang pinalay tayo ma say napasaton di batadi hobar tu sakap tu tuloman kana imna patuluhon mangalului molo hata mangalului ima patulun ikon aktif do hita mangula
ikon aktif du hita marsitutu jala ikon aktif du hita martangian ikon aktif du hita di udaun para sirauni ido benedo amata Martin Luther ora et labora berdoa dan bekerja martangian dohot mula-ulaun si Paulus Mei musi di Tesalonika unang mamangan aka naso mangula laborare et orare lapatanna bekerjalah di dalam dan sambil berdoa martangian jala ido nang di bagasan udutan namang ido pi kosongon ido namang lui pi kosongon ido alani halak namang lui nak ngene di sa lui ido akajapalan nanoma sa lui juga seroton alai taingo ma ikut di bagasan tangyang nakaingan ido to ido bena saya taruh apa nih di halak na mangalului ikut takas do ucahanna sian tangyang dato jala di namar tangyangi talului mana kengani dohot di bagasan pos di roa jadi orare labatanna asa unang laborare et orare asa unak kolak kata anai sadalan ma pabahinan tangyang hapor syaun doho na mga lui. Molo nung sadaran gugut ta tangyang ta hapor syaun ta ng pangulah honotang sena jupang me. Adang mungkin dapo tahamo raon molo dang terlui dohot pos niroha dohot bekerja keras dan mungkin bui kita menggapai cita-cita molo dang marsyajar alani mangalui cita-cita ikon na marsyajar serius ikon na marsitutu jalan jupang ma akan cinalahan idotong alak na mangalului imna papaton na luar biasa manutuhi tabotor rahata manutuhi lapatan na hata na manutuhi yon molo manutuk ba ikon bohama asat olo perjawi mabuka jabuna molo tatutu bayaku mamolo turguguru tabarbari barang kone yang gak wita musuh manang nagari salah manang natalo takir rupani tatutu do pakai hau ulo gabi diusur hitani kumarupani gabi diburai do hita alani manutuk na pernah tatutuk man dohot labbo manutui dohot tabu jala julu kamu ma ninna rupani halak na manutu lapatan na disi dada itor ibuka alai buru menutup panik alai dan dibuka dope balapatan na tatutu jauh di perjauh apalah dan isi perjawi mana tatutu rupani dicoba behado ketahanan ta alani molo mangalului do manutuk rupani dan holang songon tahilala sehira satokin itu bukan nama daw alai dihirim dosa kita dia me ketahanan ta dihirim dosa kita i manak ngani tangyang ta manang ketahanan kita manang na cara kita asa unang iturm gapang-gapang alai dina manutuhi i manak ngani sai na jubangat doang bukan na dupit molo nunga tatutu unang tatutu atong jidila ay molo tatutu jidila dan bukan ne alana dianggap dui bapak kuning umarupani manang na aka narowa dui aleko sejudo sepitu jala sepiti pe di peimado dang pitor bukan alai sabar di kesabaran itu kita teruji di kesabaran itu kita nak ngani dapotan aka na tatutuhi alani dia makadonga saha porsian opa emima si pahebangota si tupukon jalana opa emima tatiup los idorana ni Tuhan Yesus jejar waktu kita atau ima di minggu rogateo tangyang ido sadadalat pasahaton muluta mangido tu di bata jala saya nama calodo nasa nama ngido di bagasa kaporsiaom dia lusido akatang yang tai alaiko saguru Bartolomo di dibata dan saguru di rohako alai lomoni rohani debatado amin moliate mariho ali Tuhan debata marhiti hatam nabedi amin.